Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 730. Aji laga povitro kitab puri bole tu Mark laga Khushi Khobor, chapters 5 and 6. Mark chapter 5. Jisu bia atma thakia ekta manu ke bhal kurise. Aro taikhan samundar laga dusra phini ahise, Gadarenes laga desh te. Aro jitia tai pani jahaz pura bahar te ulaise, ekbar te tate ekta moila atma thakia manu kobor khan pura ulai kene tai ke log kurise. Jun kobor khan laga majo te thake. Aro kun manu bi tai ke bandi bole napare, nai, luha laga rusi khan pura bi nohoi. Kile koile bisi bar tai ke mosto mosto luha khan pura aro luha laga rusi khan pura bandisile. Aro tai utu luha laga rusi khan ke uthai kene dur dur te phelai dai ase. Aro mosto mosto luha khan ke bhangai kene tukra tukra kuri dise. Kun manu bi tai ke chula bole napare. Aro hodai rati aro din tai bahar khan te thake aro kobor khan te hala kuri thake aro pathor khan pura nije ke kati thake. Hoile bi jitia tai Jisu ke dur pura dikhise, tai pulaise aro tai ke puja kurise. Aro bisi jor pura hala kurise aro koise, "Ami apuni logote ki kam ase, Jisu, sob pura dangor Isor laga chokra? Ami Isor laga nam te apuni ke koi ase, apuni ami ke diktar nadibi." Kile koile tai tai ke koisile, "Utu manu pura ulai kene apuni moila atma." Aro tai tai ke hudise, "Apuni la nam ki ase?" Aro tai jawab dise, koise, "Ami laga nam Legion ase. Kile koile ami khan bisi jon ase." Aro tai pura tai bisi morom mangi kene koi ase, tai khan ke tai utu desh pura nakhita bole. Itya tate laga usor bahar khan te bisi gahori khan birai asile. Aro utu sob Satan khan tai pura morom mangise, koise, "Ami khan ke utu gahori khan logote phatabi, tini hoile ami khan tai khan bhitor te gusi bole paribo." Ekbar te Jisu tai khan ke jabole dise. Aro utu moila atma khan jai jaise aro gahori khan bhitor te gusise. Aro utu sob mara mari kuri kene niche samundar phine pula bole lagise. Tai khan kom se kom 2000 nisina asile. Aro samundar bhitor te khai dise. Aro tai khan jun khan utu gahori khan ke pali thake pulaise. Aro town te jai kene koi dise. Aro bosti te. Aro tai khan kenika pura ki hoise, etu sabole ulai kene ahise. Aro tai khan Jisu osor te ahise, aro tai ke dikhise, jun ke Satan pura dhuri kene asile, aro Legion asile. Buhi kene ase, aro kapur lagai kene ase. Aro thik dimag te ase, aro tai khan bhoi lagise. Aro tai khan jun khan etu khan dikhise, tai khan ke koise, jun ke Satan pura dhuri kene asile, tai logote ki hoise, aro utu gahori khan logote bi. Aro tai khan tai logote prarthana kuribole lagise, tai khan laga jaga khan chari dibole. Aro jitia tai pani jahaz bhitor te ahise, tai jun ke Satan pura dhuri kene asile, tai logote prarthana kurise, tai ke tai logote ahibole dibole. Hoile bi Jisu tai ke ahibole dia nai, utu ulta tai ke koise, "Ghor te apuni laga sathi khan logote jabi, aro tai khan ke kobi, Isor apuni nimite kiman bisi dangor kam kurise, aro apuni opor te morom kurise." Aro tai jaise, aro 10ta town khan te kobole lagise, Jisu tai nimite kiman bisi dangor kam kurise, aro sob manu khan asurit hoise. Jairus laga chukuri aro ekta maiki jun Jisu laga chatur ke chuise. Aro jitia Jisu pani jahaz pura aro bi dusra phini par kurise, bisi manu khan tai osor te joma hoise. Aro tai utu samundar osor te ase. Aro sabi, tate ekta mondir laga sahab ahi ase, Jairus nam ase. Aro jitia tai tai ke dikhise, tai tai laga theng te girise. Aro bisi morom mangi bole lagise, koise, "Ami laga chutu chukuri muri bole nisina ase. Ami apuni ke prarthana kuri ase, ahibi aro tai upor te hat rakhi dibi. Tini hoile tai bhal hoi jabo aro tai jinda thakibo." Aru Jisu tai logote jabole lagise, aru bishi manu khan tai piche ahi ase, aru tai ke thakai ase. Aru kunba ekta maiki jun laga 12 sal pura khun jai ase. Aru bishi doctor khan ke bishi bar dikhaise, aru ki ase, etu te kharcha kurise. Aru olop bi bhal hua nai, ulta aru bi bia hoise. Jetia tai Jisu laga kotha hunise, ahi kene piche pura thakaise aru tai laga kapur chuise. Kele koile tai koise, ami tai laga kapur chuise koile ami bhal hoi jabo. Aru ek bar te tai laga khun jai thakia sukiaise. Aru tai nijor gao pura bujise, tai etu bimar pura bhal hoise. Aru Jisu ek bar te janise, tai bhitor pura bhal kam bahar te jaise. Thakai thakia bhitor pura ghurise aru koise, "Kun ami laga kapur chuise?" Aru tai laga chela khan tai ke koise, "Apuni dikhi ase, iman bishi manu khan apuni ke thakai ase, aru apuni koi ase, 'Kun ami ke chuise?'" Aru tai ghuri kene sai thaki ase, tai ke sabole nimite jun enika kurise. Hoile bi utu maiki bhoi pura aru hili hili kene jani ase, tai bhitor te ki hoise. Ahise aru tai osor te niche girise aru tai ke sob hosa koise. Aru tai tai ke koise, "Chukri, apuni laga biswas apuni ke bhal kurise. Shanti pura jabi aru apuni laga bimar pura bhal hobi." Jetia tai enika koi asile, tate mondir laga sahab laga ghor pura kunba ahise, jun koise, "Apuni laga chukri murise, apuni master ke aru kele diktar dibo?" Jisu etu kotha hunia logote tai mondir laga sahab ke koise, "Bhoi nakuribi, khali biswas kuribi." Aru tai kun ke bi tai piche ahibole dia nai, khali Peter ke aru James ke, aru James laga bhai John ke. Aru tai mondir laga sahab laga ghor te ahise aru dikhise gondogol. Aru tai khan jun khan kandi ase aru bishi hala kuri ase. Aru jetia tai bhitor te ahise, tai tai khan ke koise, "Apuni khan kele enika kuri ase aru kandi ase? Utu chukri muria nai, hoile bi ghumai ase." Aru tai khan tai ke chukai kene hasise. Hoile bi jetia tai tai khan sob ke bahar te ulai dise, tai utu chukri laga baba aru ama luise. Aru tai khan ke jun khan tai logote asile, aru bhitor te gusise, jun jaga te utu chukri humai asile. Aru tai utu chukri ke hat pura thurise, aru tai ke koise, "Talitha kumi," matlab, tupasi kurile, "Chukri, ami apuni ke koi ase, uthibi." Aru ek bar te utu chukri uthise aru khoj karise. Kele koile tai 12 sal laga asile aru tai khan bishi asurit lagise. Aru tai kara pura tai khan ke koise, "Kun manu bi etu janibole nalage." Aru koise, utu chukri ke kiba khabole dibole. Mark chapter 6. Nazareth te Jisu ke mania nai. Aru tai tate pura ulaise aru nijor desh te ahise. Aru tai laga chela khan tai piche piche ahise. Aru jetia Sabbath din ahise, tai mondir te hikabole lagise. Aru bishi tai ke huni kene asurit lagise, koise, "Etu manu kote pura etu khan paise? Aru etu khan ki ase, juntu tai ke hikaise? Juntu hui kene tai laga hat pura iman dangor kam khan hui ase? Etu utu khuri mistri nohoi, Mary laga chokora, James aru Joseph aru Judah aru Simon laga kokai, aru tai laga bhuini khan ami khan logote thakia nohoi?" Aru tai khan tai ke bia paise. Hoile bi Jisu tai khan ke koise, "Ekta prophet sonman napai kene thakia nohoi, khali tai laga nijor desh te, aru tai laga nijor ghor manu khan, aru tai laga nijor ghor te chari kene." Aru tai tate asurit kam khan kuribole paria nai, khali olop bimar manu khan opor te hat rakhise, aru tai khan ke bhal kurise. Jisu 12ta chela khan ke pataise. Aru tai asurit lagise, kile koile tai khan biswas kuria nai. Aru tai busti te biraise, hikaise. Aru tai osor te tai 12 jon ke matise, aru tai khan ke duijon duijon kuri kene patabole lagise. Aru taikhan ke moi la atma khan opor te takot dise. Aru taikhan ke koi dise, taikhan jabole nimite eku bi nalobo, khali ekta lathi. Poisa nohoi, ruti nohoi, taikhan laga chula te poisa nohoi. Hoile bi taikhan chapal khan lagabo, aru duita kamis nohoi. Aru tai taikhan ke koise, jun jaga te bi apuni khan jitia ekta ghor te ghusibo, utu jaga nacharia tok tate hi thakibi. Aru jun bi apuni khan ke nalobo, apuni khan ke nahunibo, apuni khan jitia tate pura ulabo, taikhan laga bia ke janai dibole nimite apuni khan laga theng pura moila maribi. Hosa pura ami apuni khan ke koi ase, faisla laga din te utu town pura Sodom aru Gomorrah nimite bhal hobo. Aru taikhan ulaise, aru manu khan pap pura map mangibole lage koi kene biraise. Aru taikhan bishi Satan khan ke khedaise, bishi bimar khan ke tel pura malish kurise, aru taikhan ke bhal kurise. Baptist John laga muria. Aru Raja Herod tai laga naam hunise, kile koile tai laga bishi naam hoise. Aru tai koise, Baptist John muri kene jinda hoise. Aru etu nimite tai niche bhitor te iman dangor kam khan kuribole pari ase. Dusra khan koise, etu Elijah ase. Aru dusra khan koise, etu ekta prophet ase. Kunba ekta prophet khan bhitor te ase. Hoile bi, jitia Herod etu hunise, tai koise, etu John ase, John ke ami matha katisile, tai muri kene uthise. Kile koile Herod nije phataise aru John ke thurise, aru tai laga kokai Philip laga maiki Herodias nimite tai ke bandi kene jail bhitor te bon kuri disile. Kile koile tai tai ke shadi kurisile. Kile koile John Herod ke koisile, apuni laga kokai laga maiki ke apuni lua niyom nohoi. Etu nimite Herodias la tai logote ekta jhagara kurise. Aru tai ke murai dibole asile, hoile bi tai paria nai. Kile koile Herod John ke bhoi lage. Etu jani kene tai ekta hosa te thakia aru ekta pobitro manu ase, aru tai ke sai thake, aru jitia tai ke huni thake, tai bishi kiba kibi kurise, aru tai ke huni bole bhal lage. Aru jitia ekta thik din ahise, jitia Herod tai laga jonom din te, tai laga sorkari sahab khan nimite, dangor sahab khan nimite, aru Galilee laga dangor manu khan nimite kha lua tiyari kurise. Aru jitia utu Herodias laga chukuri bhitor te ahise, aru nachise, aru Herod ke, aru tai logote jun jun bohi kena ase, taikhan ke khushi kurise. Utu raja, utu chukuri ke koise, apuni ki koise? Apuni ki khushi? Ami pura mangibi, aru ami apuni ke etu dibo. Aru tai kosom khai kene tai ke koise, apuni ami pura ji mangile bi, ami apuni ke etu dibo. Ami laga desh laga adha bhag hoile bi. Aru tai bahar te jaise, aru tai laga ama ke koise, ami ki mangibo? Aru tai koise, Baptist John laga matha. Aru tai ekbar te joldi raja osor te ahise, aru mangise, koise, ami ke lagi ase koile, apuni ami ke yate aru etia ekta thali te Baptist John laga matha ani kene dibi. Aru utu raja bishi mon bikhaise, hoile bi tai kosom kha nimite, aru taikhan nimite jun khan tai logote buhi ase, tai nahobo koa nai. Aru ekbar te raja matha katia manu ke phataise, aru koise tai laga matha anibole. Aru tai jaise, aru jail bhitor te tai laga matha katise. Aru ekta thali te tai laga matha anise, aru utu chukuri ke dise. Aru utu chukuri etu tai laga ama ke dise. Aru jitia tai laga chela khan etu hunise, taikhan ahise aru tai laga moria gao ke luise, aru etu ke ekta kobor te rakhise. Jisu 5000 manu khan ke khetaise. Aru utu apostle khan niche Jisu osor te joma hoise. Aru tai ke sob koise, taikhan ki kurise etu bi, aru taikhan ki hikaise. Aru tai taikhan ke koise, apuni khan ekla ekta khali jaga te jabi, aru olop deri aram kuribi. Kile koile tate bishi manu khan ahi ase aru jai ase, aru taikhan khabole nimite bi homoi napai. Aru taikhan ekla pani jahaz pura ekta khali jaga te jaise. Aru manu khan taikhan ke ja dikhise. Aru bishi manu tai ke jani ase, aru sob town khan pura ulai kene theng pura pula bole lagise. Aru taikhan age punchise, aru eki logote joma hoi kene tai osor te ahise. Aru Jisu jetia tai bahar te ulaise, bishi manu khan ke dikhise. Aru taikhan ke, taikhan nimite morom lagi kene mon khuraise. Kele koile taikhan kuti malik nathakia bera khan nisina ase. Aru tai taikhan ke bishi kiba kibi hikabole lagise. Aru jetia utu din laga etia bishi deri hoise, tai laga chela khan tai osor te ahise aru koise, "Etu ekta khali jaga ase, aru etia homoi bishi deri hoise. Taikhan ke jabole dibi. Tene hoile taikhan osor te thakia jaga khan te jabo, aru busti khan te jabo, aru nijor nimite kha lua khan kinibo. Kele koile taikhan logote khabole eku bi nai." Tai jawab dise aru taikhan ke koise, "Apuni khan taikhan ke khabole dibi." Aru taikhan tai ke koise, "Ami khan jabo aru 200 poisa laga kha lua kinibo aru taikhan ke khabole dibo?" Tai taikhan ke koise, "Apuni khan logote kiman ta roti ase? Jabi aru sabi." Aru jetia taikhan janise, taikhan koise, "Panchta aru duita mas." Aru tai taikhan ke koise, sob ke bhag bhag kuri kene hara rong laga ghas opor te bohai dibole. Aru taikhan bhag bhag hoi kene bohise, 100 bhag pura aru 50 bhag pura. Aru jetia tai utu panchta roti aru duita mas loise, tai swarg phine saise aru asis dise. Aru utu roti khan ke bhangaise aru taikhan ke dise. Aru utu duita mas ke bhag kuri kene taikhan sob ke dise. Aru taikhan sob khaise aru pet bhorta hoise. Aru bachi kene thakia tokra khan ke aru mas khan ke uthai kene taikhan 12ta tokri bhorta kurise. Aru taikhan jun khan kha lua kurise, taikhan kom se kom 5000 nisina manu khan asile. Jisu pani opor te khus karise. Aru ek bar te tai joborjosti tai laga chela khan ke pani jahaz bhitor te gusaise. Aru taikhan ke age dusra phine thakia Bethsaida te jabole dise. Etu phine tai manu khan ke jabole dise. Aru jetia tai taikhan ke jabole dise, tai prarthana kuribole ekta bahar te jaise. Aru jetia sam hoise, utu pani jahaz samundar laga majo te asile, aru tai ekla mati opor te. Aru tai dikhise, taikhan bishi diktar pura hal mari ase. Kele koile hawa taikhan laga ulta phine ase. Aru rati laga 3 baje aru 6 baje laga majo te tai taikhan osor te ahise. Samundar opor te khus kari kene aru tai khan ke par kuribole ahise. Hoile bi, jetia taikhan tai ke samundar opor te khus kari ase, dikhise, taikhan etu ke ekta atma bhabise aru halla kuribole lagise. Kele koile taikhan sob tai ke dikhise aru diktar lagise. Aru ek bar te tai taikhan logote kotha kobole lagise. Aru taikhan ke koise, "Khushi hobi, etu ami ase, bhoi nakuribi." Aru tai pani jahaz bhitor te taikhan osor te jaise. Aru hawa maria bon hoise. Aru taikhan eku bi bujibole napari kene nijor bhitor te bishi asurit lagise. Aru bishi bhabona kuribole lagise. Kile koile, taikhan kha lua homoi te asurit kam kuria ke bhabia nai. Kile koile taikhan laga mon tan asile. Jisu Gennesaret te bimar manu khan ke bhal kurise. Aru jetia taikhan par hoise, taikhan Gennesaret jaga te ahise, aru samundar kinar te punchise. Aru jetia taikhan pani jahaz pura bahar te ulaise, ek bar te taikhan tai ke jani loise. Aru tate laga sob jaga khan te polabole lagise, aru jun khan bimar ase, taikhan ke bisna te bukhibole lagise, jun jaga te etu hunise. Aru jun jaga te tai jaile bi, bosti khan hoile bi, town khan hoile bi, jaga khan hoile bi, taikhan rasta khan te bimar khan ke rakhi dise. Aru morom mangi kene koise taikhan ke tai laga kapur laga kinar hoile bi chubole dibole. Aru jiman jon tai ke chuise, bhal hoise. Isor para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru Pavitra Atma hi apni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Isor hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.